Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yuav rov qab muab ob peb zaj neej neeg uas luv luv coj los hais pub rau peb cov uas nyiam mloog neej neeg thiab dab neeg tau mloog laug caij laug nyoog ua si. Mas cov neej neeg no ces nws luv luv xwb, yog li ntawd kuv yuav muab peb zaj coj los hais ua ke rau hauv no. Nej ho soj kuv qab thiab ho nrog kuv mloog peb zaj uas kuv yuav muab coj los hais rau hauv no. Thawj thawj zaj ntawd yog kuv ua hneev tuam kuv thaum xyoo 1978. Zaj thib ob ntawd yog kuv hais txog kuv qhia kom kuv tus tub cub mov, es lauj kaub pluav tas ya mus mov ya thoob tsev. Zaj thib peb ntawd yog xyoo 1990, kuv mus yos hluas nkauj no ces muaj ib tug hluas nkauj ho liam kuv hais tias kuv mus xauj nws. No kuv yuav muab peb zaj no coj los hais ua ke vim tias luv luv xwb. Ces thawj thawj zaj no yog kuv yuav hais zaj uas kuv ua hneev tuam raug kuv no na. Nyob rau xyoo 1978 ntawd thaum lub caij uas nco tsis zoo lawm tab sis ntshe yog li lub plaub tsib hlis thaj tsam ntawd. Ces thawj thawj xyoo peb txawm luaj teb rau sab Naj Poob Thab sab tid uas yog peb yog cov Hmoob nyob rau ntawm uas lawv hu ua Phuab Laj Pheej no na, peb yog cov Hmoob ntawd. Ces xyoo tom qab ces peb txawm hla tus Naj Fees ntawd rov qab los rau sab tim uas npuab Phuaj Lum tim no, uas npuab peb lub zos Lub Qab Rog tim no. Peb txawm los luaj peb daim teb pob kws rau tim no. Ces kuv txiv txawm mus rau tau ib lub ziav nas rau ntawm ib co niag hav xyoob nrog hav ntoo thab mab das. Ces kuv pheej nyiam nyiam mus tua, kuv txiv mus ua ib co niag uas ntxaij xyoob rau saud ces nqa nplej thiab nqa pob kws mus tso saud ces tsis hais nas ncuav, nas hooj twm, nas txheeb tuaj noj ces yus xuas hneev mus tua xwb. Ces txoj kev mas tom no mus mas yus kuj tsis hu kom du du tab sis thaum ze tom lub ziav nas mas yus tau muab hu kom du du. Thiab lub ziav nas mas yus muab nplooj tsawb thaiv zoo zoo mas yus tseg leej me nyuam qhov tab tom haus kom koj tsom mus es pom xwb mas koj tseem muab nplooj npog lub qhov tib si mas koj nkag tau mus hauv mas koj mam mus maj mam qhib lub qhov xauj pom muaj nas nyob nram uas lub ziav lub no ces yeej ze tsawv ntag. Ces yus mam li nta hneev ces yus mam li tua. Ces yog li ntawd kuv yeej mus tua tua lawm, ces yus tua raug ces nas no mas yog koj xuas hneev tua mas yeej yog tua txhom thiab tua ntau, es muab txhom muab ntaus ntau xwb os. Yog koj tsis txhom ceev nrooj koj tsis ntaus ceev nrooj ib pliag nas kuj nce ntoo ib pliag nas kuj txiav xub li na. Ho yog koj tua tej tuag kiag no mas tsawg tsawg tus xwb na. Ces yog li rab hneev ntawd no mas yog ib rab uas yeej tawv tsawv tsawv thiab thaum ntawd yus me nyuam tub xwb ces kaum tawm nyuag lub xyoo me ntsis xwb ces yus tsis tau muaj zog. Ces rab hneev ntawd ces kuv yeej nta ko taw tas li tas li xwb os, yus yeej ua ib qho chaw zaum ntawd ces yus mus txhawg xauj ob muaj nas lauj no ces yus cia li zaum kiag ces yus nta loo tau rab hneev ces yus nruab xub tau ces yus mam mus muab daim me nyuam nplooj uas yus thaiv lub qhov ntawd tshem kiag ces yus mam li teem zoo zoo tsom ncaj ncaj rau kuv txiv yeej ua pas teem huv tib si na. Ces yus teem zoo ces yus mam tua xwb no, feem ntau yeej raug xwb. Ces yog ntawd thib ntawd ces kuv mus ces kuv txawm ncaj nraim mus txog ces kuv mus qhib xauj kiag no ub, ua ciav nas tab tom zaum tev nplej saum noj ntag. Ces kuv maj zog lawm ces kuv cia li zaum ntua kuv nta kiag rab hneev. Tas pov ka tim lossis raws li ib txwm sawv daws nta nta rab hneev mas thaum koj nta teb rab hneev nto plaws mas koj ob sab tes tseem tuav rawv txoj hlua hneev mas koj tsum muab ib nyuag ntswj no, koj ib nyuag ntswj rau no mas kom nws nyob ruaj ruaj rau hauv kab nyuag yus thais theem es yus txoj hlua los mus daig ntawd na. mas koj mam li tshem hlo los mas koj mam nruab xub rau koj mam tua no. Tab sis zaum ntawd ces kuv maj dhau lawm ces kuv txawm cia li tsis nco ntswj li na. Ces kuv cia li zaum kiag ob sab ko taw tuam kiag ces ob sab tes rub kiag teb rab neeg nto plaws xwb ces kuv nyuam qhuav, twb yog muab hais tiag kuv twb tsis tau tau mus tuav rab hneev li cas, kuv tsuas phaum li tso plhuav tau uas nim no ntawd xwb, kuv cev loo tes mus tuav nkaus rab hneev sab hauv es kuv yuav nim no nruab xub xwb, ces rab hneev cia li txhais thas thi ntawd. Ces thaum rab hneev txhais thas thi ntawd ces tus nim no tw hneev taw hneev nram no na cia li teb tuaj tib tswm kuv hauv siab. Thaum rab hneev tswm mas koj kuj tsis hnov mob npaum li cas tab sis mas tib teb mas koj hnov xiab nrees hauv li lawm. Mas koj ua tsis tau pa lauj, yuav luag tuag, yuav luag tuag heev tiag tiag li. Teb ncaj ncaj Hmoob tias kaus siab no. Tab sis nws tsis yog tswm nws qhov uas yus muaj qhov pob txha tawv ntawd ho nws tswm dhau zog me me rau hauv qab uas qhov yus tsis muaj pob txha thaiv na. Mas mob tiag tiag thiab uas teb tag nrho mas kuv txawm mas ua tsis tau pa mas kuv ntsub huas kuv txoj pa ntawd no. Mas ntsub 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 huas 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 tau kuv txoj pa, zoo nkaus kuv txoj pa mam rov qab los. Ces kuv thaum ntawd mas tsis muaj neeg pom yus xwb, kuv xav tias muaj neeg pom no ntshe yus daj tas. Tag nrho ntawd xwb ces kuv yeej mloog kuv tsis muaj zog li, kuv tsis qab siab tua nas li ces kuv zaum zaum ib nyuag pliag ces hneev nrov li ntawd ces cov nas hnov cov los khiav tas os, cov nas ntawd los nws ntse ntse nws qus qus na, koj lam ua tsis nrov xwb nws khiav li na. Ces kuv cia li tua tsis tau nas ces kuv cia li maj mam nkag los tsev ces hnub ntawd kuv yeej tsis hub xwv tsoo li na. Hnub ntawd mas yus sab sab lub caij ntawd kuv muaj ib nyuag kwv, ces cov nyuag yau kuv ntawd ho tuag tas ces tshuav nyuag thib plaub ces nyuag thib plaub ntawd tseem yau zog ces zov tsis tau me nyuam pes tsawg ces kuv pheej zov nyuag kwv ntawd xwb mas. Ub, hnub ntawd kuv sab tiag tiag, kuv muab niag kwv ev kuv cia li mus khooj pw li xwb na. Khooj pw li kav liam niag kwv no nws nyob nws saum kuv nraub qaum li na, es kuv cia tsaug kuv zog ntawd li thiab xwb no. Ces yog leej twg tseem tua hneev no mas kuv xav tias lub caij no xyov puas muaj neeg tua hneev lawm mas tau ceev faj na. Hneev mas thaum koj nta nto plaws mas koj yuav tau muaj ib nyuag ntswj rau kom zoo nkaus li nws mus hauv qab zog me ntsis na mas nws thiaj daig khov na. Ho yog koj tsis ntswj ces yuav plam li tes ntawd ces yuav tswm yus ces sab heev li na. Ces yog li txoj thib ob ces kuv yuav hais txoj uas kuv tus tub cub mov. Kuv mas kuv pheej nyiam nyiam cub mov, ces peb nyob teb chaws Amelikas no, ces kuv qhia vib thim tshiab rau kuv tus tub cub no na. Raws li ib txwm sawv daws cub cub mas thaum koj muab cub rau hauv es ib chim tuaj tuaj koj mus xyuas kiag ho cov txhuv khov tag lawm ces koj cia li muab nphau rau ib lub tais, ces ib txhia mas lawv muab cov dej kub ntawd coj los hlab, ho kuv mas kuv tsis nyiam hlab dej kub, rau qhov hlab dej kub mas cov mov nplaum thiab cov mov muag zog lawm. Ces kuv mas kuv nyiam hlab dej txias, mas ib chim koj cub tau los mas cov mov ntxheev ntxheev thiab nws muag tsis tshua heev, mas kuv thiaj nyiam noj. No ces xyoo ntawd tej zaum yog xyoo li 2016 los 17 ntawd ntev lawm kuj nco tsis tshua tau zoo lawm. Ces muaj ib hnub ces kuv txawm muaj hauj lwm yuav mus ces kuv txawm hais rau kuv tus tub, kuv tus tub ntawd mas thaum lub sij hawm ntawd tej zaum kuv tus tub twb muaj li 20 tawm xyoo lawm na, 20 tawm zog me ntsis ntawd na. Ces kuv txawm hais rau kuv tus tub tias kom kuv tus tub cub mov, muab cov mov coj los cub es kuv mus ib chim kuv los, kuv yuav los ua zaub xwb kuv thiaj tsis tau cub mov lawm es kom tus tub pab cub no na. Ces tus tub mas tus tub yeej cub cub lawm, tus tub yeej cub qhov uas nphau cov mov rau hauv lub tais es mam tso dej rau, es ib chim mam li rov qab muab ib lub tais coj cug muab si dej tas mam muab hliv lub tsu. Tab sis zaum ntawd ces kuv txawm hais rau kuv tus tub hais tias, Me tub, laj laj uas muab cov mov nphau los li ces kuv qhia vib thim tshiab rau koj. Es koj cia cov mov nws nyob nws hauv lub tsu ces koj txhob muab nphau los li os. Ces thaum koj saib zoo lawm no ces koj muab ib lub tais coj los txawb hauv lub xeej lossis lub dab uas ntxuav tais diav ntawd na. Ces koj cia li muab lub lauj kaub mov tsaws rau hauv ces koj cia li tso dej ntawm tus kais ntawd rau li xwb na. Ces koj tso dej rau ces thaum dej ntau hauv ces koj cia xuas diav txhws rau ces koj tso dej kom ntau tsawv ces nws nyob nws hauv ib chim ces koj mam los xyuas, yog tias cov mov su lauj muag lauj no ces koj cia li nqa lub tsu xwb tiag. Ces nqa lub tsu ces koj tos tos ntsis dej siv tag koj cia coj pem cub xwb koj thiaj li ua yooj yim, koj thiaj tsis laib muab nphau mus nphau los. Kuv txawm piav li no rau kuv tus tub, ces kuv mus lawm. Ces kuv tsis paub qab tog hauv xauv dab tsi li na. Ces ib tsam ces kuv rov qab los txog, ua cas kuv los ua zaub noj no, kuv los txog ces kuv txawm cia los ua zaub noj. Ua cas kuv pom ntawm peb tej chaw ntxuav tais diav lub xeej ntawd, ua cas pom mov lo tim tej, kuv tus tub twb muab tej mov ntawd cheb cheb plhws plhws lawm tab sis mas yeej tseem tshuav lo zom zaws tim tej. Peb muaj ib daim qhov rai ncaj ncaj ntawm qhov chaw ua noj ntawd, ua cas saib daim qhov rai ntawd pom mov mus lo daim qhov rai ntawd thiab. Kuv mam tsa hau mus saib saum uas Meskas lub ceiling no, saum cov phe das na yom, puag saud na. Cas pom mov ho mus lo tau puag saud thiab, mov lo saud nplawg ntias li. Cov mov lo saud mas yeej tseem lo ntau. Kuv txawm tsis nkag siab li, kuv txawm xav mus xav los, ab, yog ua cas ne no na. Ua cas ne, cas kuv mus xyuas cov mov uas kuv tus tub cub tau lawm, mas yuav tsum tau ib nyuag me nyuam phiab los ib nyuag me nyuam tais loj tsawv. Peb nyob teb chaws no thaum peb cub tau mov ces peb pheej mus siv uas ib lub tais to to qhov coj los ces peb muab ib lub uas tsis to qhov tuaj sab hauv. Thaiv nraud no los mas ho muab lub to to qhov tuaj sab hauv ces peb hliv mov rau ces kom nws tsis txhob qhuav thiab. Peb cov tais no mas peb yeej muaj ib lub hau khwb tib si. Cas kuv mus xyuas no ua cas cub tau qhov mov me me tsawg tsawg xwb ne. Ab, yog ua cas ne? Ces kuv txawm xav mus xav los ces kuv txawm cia li ua zaub ib pliag ces kuv txawm xav xav ces kuv txawm mus nug kuv tus tub hais tias koj cub mov ua li cas ho zoo li ntawd, cas cov mov tsawg tsawg lawm xwb no ces tus tub thiaj mam piav rau kuv hais tias twb yog nws muab uas lub tsu coj mus tsaws mus rau nrad es nws tso dej rau no ces nws lub lauj kaub tawg tag es cov mov thiaj tsawg tsawg li ntawd lawm xwb no na. Ces kuv thiaj mam nug nws tias kom nws piav rau kuv no ces kuv mam li los xyuas lub lauj kaub na. Kuv los xyuas lub lauj kaub mas lub uas cub cub sab hauv mas lub ntawd tsis ua cas na, vim tias nws twb muab tshem tod lawm. Tab sis lub lauj kaub cub mov kiag kheej kheej ntawd na, xam maj ntswj cuag nkaus li uas koj muab ib lub kaus poom rau hauv av es koj xo ko taw tsuj kiv lub nrab ntawd na. Yog koj tsuj kiv lub nrab mas tseem pluav xwb, lub ntawd xam maj ntswj kiag. Ho lub hau sab saud mas teb lub hau saud mas cia li, lub hau cia li pluav npaum nkaus li koj txhob txwm muab ib daim hlau lossis ib daim xas kas xim los dab tsi ntawd nyom kiag ua nws pluav txev ntswj lees li na lub hau kiag na. Ces kuv mam nug tus tub ces tus tub mam piav li no hais tias lub sij hawm thaum nws mus xyuas cov mov uas cov mov zoo lawm ces nws cia li los muab lub phiab uas haum lub tsu mus txawb hauv na. Peb muaj cov phiab yas uas loj me kom haum lub tsu ntawd zoo zoo ces peb tso dej rau. Ces tus tub txawm mus tso tau ib tais dej txias txias ces tus tub cia li mus tsaws tsu mov tom ntawm lub tsu ntawd na los txawb ntawm lub tais phiab ntawd. Tab sis lub tais phiab ntawd mas tus tub twb tso tau ib phiab dej txias txias lawm no. Ces tus tub cia li muab uas nim no lub tsu no coj los tso plhuav saum cov dej ces tso plhuav saud na ua cas nws tsis mus hauv li no na. Vim hais tias muaj cov mov thaiv hauv ne, cas cov mov thaiv hauv ces ua rau uas lub tsu cia tsis mus hauv na, lub tsu ntab saum nplaim dej xwb na. Ces tus tub txawm cia li xuas ob sab tes tuav kiag ob tug tes uas tsu mov ntawd na. Ces kuv tus tub txawm cia nias rau xwb os, nws cia nias siv siv zog nias rau xwb na. Nias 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 rau ces saum cov mov mas kub kub tab sis cov dej hauv mas txias txias. Ces kuv tus tub cia nias nias ces lub hau saum, lub tsu mov saud los kuv tus tub yeej tsis qhib li. Kuv tus tub yeej cia lub hau ntawm lub tsu cub mov nws khwb nws li thiab no. Ces kuv tus tub nias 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 ib pliag ces cia li phoob no ces mov ya tawm tag ho kub kub ces tseem los kub kuv tus tub tej ntsej muag, kuv tus tub ntawd nws tsis hnav tsho thiab na. Ces cov mov ya tuaj kub tej hauv siab tej ntawd mas tseem liab tej nyuag thaj tej nyuag thaj tej nyuag thaj rau tej hauv siab caj npab mus rau ntsej muag. Ces nrov phooj ces cov mov ces ya tawm tas lub hau lauj kaub ces ya plaws lawm xwb. Ces tshuav me me xwb ces tus tub thiaj lam muab qhov nyuag ntawd coj los ces tus tub cia mus muab cov nyuag ntawv so tes es peb hu napkin ntawd na, coj los thaiv lub lauj kaub ces tus tub cia lam tau muab lwm lub hau coj los npog saud ces muab cub cub ces kuj cub tau qhov nyuag ntawd siav. Tab sis lub lauj kaub cub mov ntawd mas xam maj pluav tas li, ntswj lees xwb, ho lub hau los pluav tas ntswj lees xwb. Tus tub tias tawg muaj ceem heev li nrov phoob no npaum nkaus li lub me nyuam npos tawg, es thiaj li cov mov thiaj ya mus nplaum puag saum tej tas mov ya puv ntawm lub chaw ua noj ntawd tag. Peb nyob teb chaws Amelikas no ces chav ua noj ntawd ces nim no nws muaj nws chav ua noj, nws muaj nws chav ua noj mov tej ntawd, nws muaj nws chav nyob na. Ces zaj no los mus xaus li no lawm xwb. Es kuv piav li kuv piav rau nws tab sis mas tej zaum ntshe thaum ntawd nws pay attention lossis nws mloog tsis to taub zoo thiab ces nws thiaj li tsis muab lub tsu coj mus txawb rau hauv lub tais phiab hauv es mam li tso dej txias saum tus kais los es thaum twg dej ntau ces mam li xuas rab duav los mus do kom cov mov ntawd nws txhob ua thooj nws tawg kom tas na. Kuv piav rau tus tub mas kuv piav li ntawd tab sis thaum tus tub mus ua ces tus tub tsis ua li ntawd lawm. Tus tub ua ib qho txawv lawm no na, ces lub lauj kaub thiaj tawg tas li ntawd. Mas tej zaum yog raws li nav thiaj xaj xwb mas cov cua kub thiab cua txias no los ua ke mas nws thiaj li tsim dua ib co cua tshiab. Ces ib yam li peb Hmoob mus hlawv teb, peb hais tias yog peb xuav kauv hu cua tuaj no tab sis nws tsis yog. Yog thaum peb hlawv teb ces muaj ib co cua kub kub ho muaj ib co cua no yeej yog cov cua, cua normal na, cua thab mab da uas ib txwm nyob ntawd na. Ces yog no yog thaum cov cua kub thiab cov cua txias ntawd nkawd los mus sib tov ua ke ces nkawd muaj peev xwm create lossis muaj peev xwm pab koj lossis tsim tau ib co cua hlob tshaj cov ntawd ntxiv thiab no na. Ces yog ntawd ces peb thiaj tias yog yus mus xuav cua es yog yus hlawv teb no ces cua tuaj no na, tab sis tiag tiag nws tsis yog li ntawd. Ces zaj no xaus li no xwb, ces cia kuv hais zaj thib peb uas nyob rau xyoo 1990 ntawd kuv mus yos ib tug hluas nkauj. Hmoob hais tias tham hluas nkauj. Lub caij ntawd mas kuv yeej muaj poj niam lawm thiab twb muaj ib tug me tub lawm, tab sis yus tseem hluas hluas ces yus tseem pheej yos yos hluas nkauj thiab no. Ces kuv txawm teem tus hluas nkauj ntawd hais tias tag kis nim no 4 moos koj sawv kuv tuaj nrog koj hais lus no ces nws kuj kam thiab. No ces kuv txawm mus nrog hais lus. Peb nyob Vib Nais na, lub yeej tawg rog nyob hauv zos Vib Nais. Ces ntawm qhov chaw uas kuv tus hluas nkauj kuv mus tham ntawd no mas muaj ib nyuag qhov tiaj tiaj ces lawv txawm tsis ua tsev rau ntawm qhov nyuag tiaj tiaj ntawd, lawv tseg qhov nyuag ntawd rau lawv ua tau ib lub nyuag chaw ncaws kab tob, ncaws pob tawb ntawd no yom rau ntawd. Ces lawv txawm ua tsev ncig qhov nyuag av ntawd. Ces lawv txawm cog tau ib tsob cov niag ntoo qos ntoo ntug ntawd, tab sis cov ntawd mas tsis yog cov ntug es yus coj los noj, cov ntawd mas cov nplooj tus ntxhiab txi txiv yeej yog nkaus qos ntoo li, tab sis nws tsis me na, koj cia kom nws loj mas nws loj loj luaj ncej puab na. Ces koj muab txiav ntsis saud ces nws ua zoo nkaus lub kaus ces zoo zoo nkaus tshav os. Ces nyob Vib Nais no mas sawv daws pheej cog cog cov ntawd no na. Nws yeej yog tsob qos ntoo kiag, tawg paj txi txiv nplooj txhua yam zoo ib yam nkaus tsob qos ntoo ntug ntag na, tab sis nws tsis ntug. Ces lawv txawm cog tau ib tsob qos ntoo ntug ntawd ze tsem tsawv rau tus hluas nkauj kuv tham ntawd lawv lub qhov rooj, kuj tsis yog ze ze kiag tab sis tej zaum yuav pov mas ntawm tsib rau daj tej ntawd ces txog kiag tom lawv lub tsev. Ces lub caij sawv ntxov ntawd txawm qaim hli thiab no na, yog lub caij uas hli tuaj qeeb qeeb sawv ntxov ces nws hli ib nyuag lub nyuag nkhaus nkhaus ntawd tseem nyob saud ces qaim hli thiab os. Ces kuv txawm mus sawv kiag rau ntawm tsob ntoo ntawd, pheeb tsob ntoo ntawd. Tsob ntoo ntawd mas sawv daws nyob nyob me tub me nyuam muab nce nce mas tsob niag ntoo dub lug ci npuaj os. Tab sis saud no mas cov nplooj tseem ntsuab qav xiab, ces koj nkaum hauv tsob ntoo ces yeej ua ib tug duab ntxoo hauv ces yus sawv hauv ces zoo nkaus li yus hub xwb tias nws no zoo rau yus. Ho yog yus cia mus sawv tej tug niag nres nrheev pem tej xwb ces zoo nkaus li tsis zoo no ces muaj ib tug hluas nkauj mas nws ho nyob ib lub nyuag tsev npuab kiag rau sab tod, tsis deb li thiab, ze tsem tsawv thiab, tab sis tej zaum yuav muaj li ntawm 15 daj tej ntawd mas thiaj li mus txog tom tus hluas nkauj tod lub tsev. Ces peb tej niag tsev no ces niag tsev nruab niag tsev nqeeb xwb ces luag sawv luag rauv taws los yus yeej pom luag, yus yeej hnov luag, luag los mus taws teeb rauv taws tws taws tej ntawd ces thaum lub caij no mas peb yeej tsis muaj fais fab na, ces peb yeej taws cov niag teeb roj av es ntawd xwb. Ces tus kuv tham los kuj sawv lawm, tus tod los kuj sawv lawm. Tab sis kuv tseem tos tus kuv tham ntawd nws los cub mov nws los ua hauj lwm es nws mam tawm tuaj. Ces kuv sawv qas rawv ntawm tsob ntoo ntawd kuv yeej tsis mus qhov twg li, kuv yeej sawv qas rawv ntawd. Ho tus ib tug hluas nkauj tod no mas tus ntawd no mas Hmoob Dawb, tus tod mas Hmoob Ntsuab. Ob tug hluas nkauj no mas tus tod mas tiav nkauj thiab loj, ho tus kuv tham no mas tsis tshua tau tiav nkauj thiab tus neeg me. Ces txoj kev ntawd no mas lawv txawm ua ib txoj kev ncaj nraim ntawm tus hluas nkauj ntawd lawv lub tsev mus tshwm kiag rau tim qab pas npawv es tav mus rau ntawm xoom plaub ntawd na. Tus hluas nkauj no mas lawv yog cov uas nyob kiag ntawm qab pas npawv es xoom plaub kub hnyiab ntawd ntag. Tiam sis lawv yog cov nyob npuab nkaus pas npawv es tus ntswg uas nim no nyob saum lub pas npawv es npuab mus rau tim khej plaub tid ntag. Yeej muaj ib txoj kev lawv yeej ua mus tshwm plaws saud. Ces kuv kuj tsis pom hais tias leej twg tuaj, tab sis thaum kuv nyob nyob ntawd ces muaj ib tug tub hluas, nws kuj nkag ntawm lawv lub tsev ntawd tuaj mus dhau plaws ntawd ces nws cia ncaj nraim dhau plaws puag tom ub lawm xwb, kuv tsis paub nws mus twg lawm. Ces yog li ntawd kuv txawm nyob ces kuv nyob ib pliag ces kuv tus hluas nkauj ntawd txawm cub mov tag, nws ua dej ua num tag ces nws txawm tawm tuaj ces wb ob leeg yeej sawv ntawm tus duab ntxoov ntxoo ntawd ntag, nws yeej tawm tuaj nrog kuv sawv ntawm tus duab ntxoov ntxoo ntawd, wb yeej sawv ntawd nyob ntawd tham ntag. Wb yeej tsis pais qhov twg, wb yeej nyob ntawd tham. Wb yeej pom tus hluas nkauj nrad kuj ua tus hluas nkauj nrad hauj lwm li. Kuv kuj tsis paub txog qab tog hauv xauv tias yog ua li cas li no ces ib chim ces thaum twb yuav luag kaj ntug neeg twb sawv phov nphi nphi nphoo nphoo cuag li cas li lauj, neeg sawv coob coob phov nphi nphoo lauj, uas twb yuav kaj ntug ntawd lauj. Ces tus hluas nkauj niam ntawd txawm tuaj hais kuv ntag lauj. Tuaj txog ces txawm tuaj hais rau kuv tias, Au, me tub, kuv tus ntxhais hais tias koj los xauj kuv tus ntxhais, mas koj los xauj ze ze ntawm lub qhov nruab ces pom koj lub qhov muag dawb lias, ces ua rau kuv tus ntxhais ntshai. Ces kuv tus ntxhais ntshai heev li ces kuv tus ntxhais quaj quaj. Mas kuv tuaj hais koj tias yog ua cas koj yuav los xauj kuv tus ntxhais li ntawd, koj los ua li no rau kuv tus ntxhais mas ib ntsis kuv tus ntxhais poob plig mas kuv tsis txaus siab rau koj no. Ces kuv thiaj mam hais rau nws tias, Au, niam tais, kuv tsis tau los xauj koj tus ntxhais lauj. Ntawd mas nws yeej niag dob dum tsis muaj ib tsob nroj li na, tsob puav cov nyuag nim no maj phaub lauj, tsob puav cov nyuag ntoo zoo nkaus ntoo cev es lawv peb phooj ntoo maj txiv ntoo maj ntawd na, lawv cog rau ntawm tej nyuag vaj tsev ntawd xwb. Ho hauv av kiag ces yeej dub qab lug yeej av nkaus nkaus xwb no na. Ces kuv tias, Au niam tais, kuv tsis tau lawm, kuv tsis tau mus xauj koj tus ntxhais na, kuv yeej tuaj tham tus no, kuv yeej sawv ntawm tsob ntoo no, tus no yeej cub mov tag nws tawm tuaj nrog kuv nyob no, nyob nyob ib pliag los tawm tuag nws rov qab mus tsij taws, nws rov qab tawm tuaj nrog kuv nyob ntawm no. Nws thiab kuv yeej ob leeg nyob no, kuv tsis tau mus xauj koj tus ntxhais nrad li. Tab sis puag ta kuv kuj pom ib tug tub hluas los tom nej sab qhov rooj txuas sab tod uas txoj kev mus kiag rau tim pas npawv ntawd lawm. Kuv kuj pom ib tug hluas nkauj los tom, ib tug tub hluas tias los tod los ces ncaj nraim no puag tod lawm. Mas kuv kuj tsis paub tias tus tub hluas ntawd puas tau xauj koj tus ntxhais puas los tsis tau, qhov ntawd kuv kuj tsis paub no. Ces nws hais tias, Kuv tus ntxhais hais tias yog koj ntag, koj yog tus los xauj ntag, nws pom yog koj. Rau qhov thaum xauj tag ntawd ces nws ntshai ces ib pliag nws mam los saib, nws mam li los xauj thiab los saib na ua cas pom koj sawv pem no. Ces kuv txawm tias, Es nws puas pom kiag tias yog kuv? Tus niam tais hais tias nws hais tias yog koj, nws pom yog koj. Ces thaum ntawd yuav muaj teeb meem lauj, ces kuv kuj tsis yog ib tug me nyuam neeg thiab ne, kuv kuj 28 xyoo thiab ces kuv txawm tias, kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj ntawd tias, Yog no koj nrog kuv mus, koj nrog kuv mus, es wb nrog niam tais mus, peb mus nug kiag nws seb yog ua li cas tiag tiag. Rau qhov yog li no lawm no mas yog kuv yuav cia mus tsev no mas ib ntsis lawv liam rau kuv. Ces peb txawm peb leeg mus ntag, nws tus hluas nkauj kuj tias mus los mus no na. Peb peb leeg mus ces mus txog nrad ces tus hluas nkauj thiab kuv wb ob leeg sawv nraum zoov. Lawv yeej qhib plho lub qhov rooj loj loj ntag, wb sawv nraum zoov. Ces nws txiv sawv los thiab, ces hais kom nws los, ces thaum hais kom nws los ces nws yeej quaj quaj ntag os. Yeej nkauj rog loj na, tus hluas nkauj ntawd mas tsis me na, yog tus hluas nkauj ntawd na. Ces los ces kuv thiaj nug nws, kuv thiaj hais tias, Es koj hais tias kuv xauj koj no ua li yog koj pom kuv xauj koj no, xauj qhov twg tuaj thiab koj pom kuv li cas no na? Ces thaum nws hais no mas nws hais ib nyuag txawv zog nws niam hais. Nws niam tuaj hais mas nws niam hais tias tus ntxhais ntawd yeej pom tias kuv xauj tus ntxhais, tab sis thaum kuv nug kiag nws no ces nws ho hais tias nws tsis pom tias kuv xauj kiag nws, tab sis thaum xauj tag no na ces kuv tias, Yog ntawd xauj phab twg tuaj? Ces nws tias xauj kiag ntawm sab mom kaum tsev lawv lub qhov rooj tag ntawd, ntawm qhov uas qhov tsaus zog ntawd ntag, xauj kiag ntawd tuaj ntag. Ces nws xauj ze ze ces cov qhov nruab nrug loj ces pom kiag ob lub qhov muag dawb lias ntsais ntsais ntawd ces nws thiaj ntshai na. Ces kuv tias, Es thaum xauj ntawd ne es koj yog ua cas koj thiaj xav tias yog kuv? Mas koj tsum qhia qhov tseeb hais tias yog kuv as tsis yog kuv, es koj pom kuv li cas tiag tiag mas koj tsum hais. Yog koj tsis hais ces kuv twb tsis tau ne ces ib ntsis nej ho muab liam rau kuv no na. Ces nws tias nws tsis pom kiag tias yog kuv. Nws tias thaum xauj kiag tas no ces nws ntshai ces nws txawm tsis nyob ntawm qhov cub, nws txawm cia li sawv tsees ntawd dua ntais nram nws txaj no na. Ces nws mam ho xav zoj tias nws mam los saib seb tsam yog leej twg no ces nws los ces nws tsis paub xyov tus neeg xauj nws ntawd mus dua tog twg lawm. Tiam sis nws xauj ntawm qhov tsev pais pem na cas pom kuv tus sawv pem no na. Ces nws thiaj li hais tias yog kuv no na. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, hais rau koj thiab koj niam ne, ces thaum ntawd nws txiv sawv los thiab, thiab koj txiv nej na, kuv tsis tau xauj na, kuv yeej tuaj tham tus ntxhais no, ces tus ntxhais ntawd yeej nrog kuv ob leeg sawv ntawm qhov rooj ntawd, wb sawv ntsug, lawv los sawv ntsug tib yam hauv tsev thiab. Mas kuv yeej tuaj tham nws xwb, kuv yeej tsis tau los xauj koj li. Qhov no do do xwb, yog kuv los xauj koj, koj yeej pom kuv kawg, kuv yeej ntuj ko taw pem los, kuv los kuv yeej tsum los hnov tej ko taw tsuj los li cas koj yeej tsum hnov raws li kuv xav xwb, mas kuv tsis tau los xauj koj na. No ces nws txiv thiaj hais tias, me tub, tej zaum nyaj niag ntxhais tsis pom, niag ntxhais pom koj ces niag ntxhais xav tias yog koj xwb, tab sis ntshai tus xauj ntawd ho tsis yog no. Ces kuv tias, kuv yeej pom ib tug tub hluas los kiag ntawm nej qhov rooj no ncaj nraim dua puag tod lawm ntag, tab sis kuv ho tsis pom tias nws xauj tsis xauj, vim rau qhov nej ob lub tsev no ua ke ces nej twb vov ntom nkaus ne, ces muaj ib lub tsev npuab nkaus lawv lub ntawd thiab. mas lawv vov ntom nkaus saud li os. Ces lawv khawb ib tug nyuag kwj nruab nrab xwb, yog ntuj los nag mas ntws tus nyuag kwj ntawd, ntws tus nyuag kwj ntawd, tiam sis lawv ob lub tsev mas lawv muab vov ntom nkaus saud ces lawv ua ib txoj kev nruab nrab ntawd ces sawv daws yeej mus chaw ntawd rau tid lawm. Ces kuv tias, kuv tsis pom nws xauj koj tab sis kuv pom nws tawm nrad los dua pem lawm mas kuv pom nws, tiam sis kuv tsis paub qhov ntawd no ces nws txiv thiaj tias tej zaum yuav tsis yog, tej zaum yog tus ntxhais cia li xauj pom kuv ces tus ntxhais txawm cia liam rau kuv xwb, es kom kuv los kuv txhob xav li cas no ces kuv thiaj tau cog lus rau yawm txiv hais tias, yawm txiv, yog li ntawd no mas koj ua txiv los koj twb nyob no, nws ua niam los nyob ntawd, tus hluas nkauj no los nrog kuv nyob no, ua pov thawj qhia hais tias kuv tsis tau los xauj neb tus ntxhais, mas hnub qab nram lub ntsis yog neb tus ntxhais ho noj qab nyob zoo noj tsis qab nyob tsis zoo li cas los kuv tsis muaj nab thib hab pis xauj qhov ntawd, vim hais tias kuv tsis tau los xauj neb tus ntxhais tiag tiag li. Txawm neb kom tsa tes los kuv yeej tsa tau, kuv yeej tsa tau vim kuv tsis tau los xauj neb tus ntxhais tiag tiag. Tej zaum tus neeg xauj ntawd nws yuav yog nws lwm tus lawm, mas kuv tsis tau xauj. Es kuv los kuv kuj thov txim thiab uas kuv ho tuaj sawv ncaj ntawd thiab ces nim no tus ntxhais thiaj xav tias kuv los kuv kuj tsis tau xav li cas, tab sis mas yog yuav lees lub txim no no ces kuv tsis lees no ces yawm txiv kuj tau nkaw lus hais tias, me tub, tej zaum yuav tsis yog koj, yog mloog li tus ntxhais hais xwb mas yuav tsum tsis yog koj. Thiab kuv kuj hais rau hais tias neb yog ib co viv ncaus, nej yog ib co viv ncaus nyob ua ke no nej sib paub zoo zoo. Es yog kuv twb tuaj tham nws lawm es kuv tseem los xauj koj thiab, kuv tseem los ua li ntawd rau koj thiab no koj tsis xav tias nws puas kam tham kuv mas. Kuv tham nws ces kuv tham nws xwb. Kuv yeej tsis lam tias kuv tham nws es kuv tseem pheej mus xauj lwm tus, tus ub tus no. Kuv ua xauj kuv yuav tsum mus xauj deb, mus xauj lwm qhov lwm tus kom tus no txhob pom txhob paub. Ces peb sib tham cov lus no tag ces ntuj kaj ces kuv kuj tau ncaim tus hluas nkauj ntawd los lawm. Ces zaj no kuv muab piav li no, xaus li no. Es ua tsaug uas nej cov los nrog kuv mloog kuv peb zaj neej neeg luv luv uas kuv muab hais ua ke no. Yog nej ho nyiam thiab no los ho pab caum kuv qab subscribe kuv thiab tsa tes rau kuv thiab. Es kuv tshooj no kuv kuj tsis ua los yuav nyiaj, kuv tsuas lam ua los hais tej neej neeg dab neeg no khaws cia rau hauv, hais tias tsam muaj ib hnub twg yus laus lawm tsis muaj yus lawm ces yus muab tej no coj nrog yus lawm tag, ces yuav khaws tsis tau tej no cia. Kuv lam muab hais coj tso YouTube rau peb sawv daws tau mloog lom zem ua ke xwb. Yog ho hais qhov twg tsis zoo los nej sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv kom kuv txawj hais. Es kuv yuav hais rau peb sawv daws tau mloog, kuv los kuv kuj nyiam nyiam mloog, kuv yeej mloog neej neeg dab neeg ntau. Vim tias peb nyob lub teb chaws Amelikas no mas peb mus ua hauj lwm, tsis hais cov liaj ua teb cov hauj lwm los peb mus li ntawd ces peb pheej mloog mloog kom uas laug peb lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev thiab. Kuv muab xaus li no, kuv mam ntsib nej rau lwm daim. Nyob zoo nej sawv daws.